Lo lus noog noog hais tias qhov teeb meem uas peb cov tub ntxhais tsis rau siab kawm ntawv es hnub nyoog tseem yau yau xwb, twb mus xaiv txij xaiv nkawm lossis yuav txiv yuav poj niam lawm, tsis ntev twb sib nrauj, ua rau muaj teeb meem, tej me nyuam ntsuag ciaj coob coob. Koj muaj lub tswv yim yuav los txhim kho qhov teeb meem no li cas? Noog dua ib zaug ntxiv, qhov teeb meem uas peb cov tub ntxhais tsis rau siab kawm ntawv es muaj hnub nyoog tseem yau yau xwb, twb mus nrhiav txij nrhiav nkawm lossis yuav txiv yuav poj niam lawm, tsis ntev xwb twb sib nrauj, ua rau muaj tej me nyuam ntsuag ciaj coob coob. Koj muaj lub tswv yim yuav los txhim kho qhov teeb meem no li cas? Ua tsaug rau lub lo lus noog. Kuv xav hais tias yog yuav cia kuv mus ua tus tsim kho ntshe kuv yuav ua tsis tau, tiam sis kuv yog ib tug xib fwb, kuv xav hais tias qhov kuv yuav ua tau ces kuv yuav qhia lawv thaum uas lawv ua me nyuam yaus me me, yuav qhia kom lawv txawj kawm ntawv kawm ntawv, vim yog hais tias yog yus muaj kev kawm ces yuav ua rau yus muaj kev xav thiab yus paub hlub luag tej. Yog hais tias koj hnub nyoog tseem tsawg tsawg es koj twb mus sib yuav lawm ces ntshe yog nyob ua ke tsis tau, vim yog yus tsis muaj kev xav ob leeg. Yog li ntawd kuv xav kom peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus sib pab qhia yus tus me nyuam kom kawm ntawv kawm ntawv es thiaj li muaj kev xav mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.